Sadag. Napalabas, nagbartek ni Misty, gapu iti nakaro asakit tinakam na, iti panangtung pakenwana ti amana. Iso akapilitan nga inkuyog lang ni Dan iti dagus na, apaman anasuko na iti pagiinuman. Naisawang pay ni Misty akayat na apatayen ni Laika, nga iso ti makagapo iti amin a mapaspasamak. Iti sabali a bangir, nangrik na ni Laika, gapo iti panagsasao ni Doña Caridad, may papan kanina na simang. Ngem in kagumana nga inyaw awan ti amin, gapo ta di na kayat nga agpungtot ti Doña. Kabayatan na, naalan ni Don Amado ti diin iresolve. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy, ti nobela tayo anapauluan. Sadag! No adaman umuna arumbang ang makakita iti resulta ni Panyero Fausto dayta. Gapu tay sumot at talaga ti maseknan. Panyero, Adda kagaya man, Panyero. anya ti resulta ti DNA test. Jak pa'y linukatan. Sika ti kang runa narumbang amang lukat iti envelope. Adoy. Madanag anak, Panyero. Panyero. Kasanon, no positibo ti resulta na. Pinasaya at Panyero, lukatamon. Kitain ta, tapno maamuan tano anya ti resulta ti test. Sige, Panyero. Diyos ko. Oh, apay Panyero. Anya ti resulta? Ato'y Panyero. Kitam. Panyero. Anak mo ni Laika. Panyero. Anak yu kini Salome ni Laika. Naaddaan kayo iti anak. Danda ni awan ari magmag dagiti empleyado diti opisina. Gapulaki di dayta iti inaramid itay ni Misty. No apay met ngamin asaan ang makontrol ni Misty ti emosyon na. No kayat na ti agunget. Agunget latan. Nga oray pay dagiti makon ang mapagtalkan at tao ti ongtan na. Kas kumakanyak. No kayat nakapagsauan iti makapasakit. Agsaulatan. Di naman lapang panunutin ti riknak. Ngamsa na bale. Naskun nga agibturak. Total. Adamot tin bukod ko a plano. Kit naskun nga agbaligi ak iti dayta a plano. Dan, sumrat ka diti opisina. Itan. Ha? Ni Misty. Ay ayabanak iti intercom. Inakon. Taamangan no kaungat naktumanan. Panyero, di ka meten matagtagari. Manipod itay naamuan ta ti resulta ti DNA. Jak ngamin ninamnama, Panyero. Jak laim pagarup anaaddaan kami iti anak, iti daydi Salome. Panyero, Jak laim pagarup adumteng ti kastoy akan ito, iti biyag ko. Jak ninamnama daytoy, Panyero. Panyero, uray anya ti mapaspasamak. At daaklaan ditoy. Amum dayta. Kunak no agbalinen ang naulimak ti biyag ko. Tiamok, kat awanan ti rumso aparikot. Ngem, anyan. Tasan la basta parikot daytoy anamuak. Nadagsen daytoy aparikot. Panyero, balukan, nabayagan. Anya ko mati parikot. Pudno.
Angam kasanon ni Misty. Panyero, Amom ti ugali ni Misty. Ket masigurado. Dakkel ariri no maamuan na ti maipapan iti daytoy. Awan ka din ti planom nga agsubli iti opisina, Albert. Mama, ada ija ti sekretarya. Nabilin ko mo ito ni tirumbang aramiden na. Talaga nga rod nga awanan ti planom nga agsubli ijay. Mama, anya ka diti kahit yosawan. Simple lang. Kay kayat mo nabambantayan dagiti mo tsa-tsa diti balay. Ngam ti mga sikaso iti negosyo. Mama, Oh, saan kit din? Amukmat kat no apay nga da ka ditoy. Bambantayam dagiti mo tsa-tsa, taamangan no anya ti aramida kadakwada. Saan ka di? atak mo lang dayta, mama. Ad-ado nga amang tikinan ko nga inapoy. Ngam iti sika, Albert. Mapmapan ka pa'y laang. Agsobsobli akon. Panunutan yun. Nanyaman ti kahit yo panunutan, mama. Basta siya. Awan ti sabali a pinsar ko iti kadak ti balay. Kan may sa. Daytamo ti kayat yo, saan ka di? Pimanawaki din, ng pinagsublida. Isong awan ti ammo ka rason. Tapno question na rin nyo ti kaadak ita dito'y balay. Kaslasan ko pa'y laapat dyan. Ngem, nalawag ti resulta ti DNA. Anak ko ni Laika. Ti babaunan da amado. Jak amwa nagsikugayam idi ni Salome. Jak ni namnama dayta. Gamita. Naduktala kun tipod no. Adda anak ko kani Salome. Anyalangan ti mapasanak. Ha! Ti manubela ko! Nakatenggagaya man tilugan ko. Jak payen maintunaran ti panagmaneho ka. Gapo iti pampanunutag. Anyamat nga minen daytoy apagteng. Talaga ajak ni namnama adumteng ti kastoy apagteng iti biyag ko. Ada ka di manin papanam? Iso apapaidaras mo ti pan nakaaramid dagito'y apapeles? Awan, Apay nga rod apapairas mo dagito'y? anya ka kadidan. Awan mo't siguro ti dakes. No payap apurak man dayta. Saan ka di? Awan mo't di, Misty. Kayat ko lang amin amalpasan dayta. Jak kayat ama itantan pay. Okay, no isuti ko nam. Matungpal nga rod. Ganun gayam dan. Mabalin ka di nga gawid akmanin ijay dagos mo. Inton rabi eh. Anya? Jak pay ngamin kayat gawid ijay balay. Ngam nakapagsarita kayon ka ni Don Fausto. Saan ka di? No di na kayat nga umyan ijay dagos mo. Fine. Adda kwartak. Mabalinak nga ag-check-in iti kanginaan a hotel dito'y lugar tayo. Misty, saan mo't nga iti saan ka akayat apadagusin ija balay? Ngam pampanunutik lang amin ni Papam. Amangan no adda makunana, no kanayon ka ija balay. Awan ti maaramidan ni Papa. Maaramid ko ti amin akayat ko. Kat awan ti pakibyangan na. Simangpot kamot gaya man, Senyor Amado. karidad, anya ka di manenday tangay bagbagam. Oh, apay. Adda ka didakas iti imbagak, Senyor Amado? Apay, kasta ti awag mo kanya. Di mo kaya? Di mo't kastamat lang ti awag kan kadagiti mo tsa-tsa diti balay? Senyor Amado, konkonada kan ka? Pangaasim karidad, di mo kumamat ibusen ti pasensya.
Si kapay ti adaganas na ama ibusan ni iti pasensya. Idinto ta si ti agdadata nga adda aramiden na amadi. Di ka man agin aangas iti naunag si ka amado. Tauray pa'y anya ti aramidam. Saan to ama po nas ti atap ko nga adda ti ilimlimod mo kanyak. Makamu ka. Agalwad ka, amado. Maduktalak to matlaang no anya ti agpayso. Kat no mapasamak dayta. Pagbabawiyam to itinakana ti aramidak. Maditinamnam ni Senyora iti panang sabat na kani Senyor asin mangpad. Apay nga ta? Talaga sa bali manan ti mapaspasamak kadagiti amo mi. Adda manan susik na Senyora kan Senyor Amado. Kat husto lakit iti imbaga ni Nana si Ma'am. Ama iraman kami iti pudot ti ulo ni Senyora Caridad. Iso anas kan nga ganat kami nagpadpada kan ni Nana si Ma'am. Taamangan niya ti aramidan kada kami ni Senyora. No adda maaramid mi abidot. Ituloy ko ket tinter aramidan. Amangan no siyak pa iti pangibaw-ingan ni Senyora iti pungtot na. Hello, Dan. Sir Fausto, kaya't kung ipakada-kada kayo ti panggap ni Ma'am Misty, Anya dayta? di na kano kaya't ti agawid di tabalayo. Kaya't na ti umyan iti dagos ko. Kasta ka di. Wen sir, jak ko mo kayat. Ngam ko na naman nga ag-check-in ka no langan. No jak kaya't apadagosan iti pagnanada. Napanunod ko na taltalgad ni Ma'am Misty no adda iti dagos ko, tamabantaya. Idinto tano adda iti hotel. Jak mabantayan. Oh, Jak kaya't ti makabasol kada kayo sir. Isong inyawag kong di plano na. makaamo kayo. No kasta, okay lang, sir. Makaamo kayo. Alan, tada pang panunutat. Okay, sir. Bye. Bye. Oh. Kasano asang wakti kinapod no? Kasano ang maurnos ko ti sitwasyon no bilang laeng? Anya ti rumbang aramidak. Matikaw ka talaga. Jak amo no nya ti aramidak. Jak amo no kasano arugyak asang wan ti amin. At ka di parikot, Papa. Una yan. Naunag-unay dito asin na iyo Padasam man nakasarita tinam, Albert. Barang no sikatidenggan na. Papa, Talaga sana na mauawatan ti ugali na. Panunutin na latan no anya ti kayat na panunutin. Aramiden na latan ti anyaman na kayat na. Ket ti kang runaan na jak magustuhan. Apa enak, gapu iti awan met kinapudno na nga atap na. Papa, No saan lagapukan ka amang lawlawag iti isip ko. Amang ano na panunot kong tipimanaw, ket diya ko nagpakita iti kaanuman. saan, Papa? Pangasim. Di mo aramidan dito. Dayta nga rod ket. Likliklikak adumakkel ti parikot. Ngem ni mamam. Kaslawan anyaman na kenkwana nga ure anya pa iti mapasamak iti pamilya tayo. Ket dayta ti paglading hitak unay, Albert. Dayta ti Jack Maaklon. Dayta ti pampanunutak ita. Anya nga tati mapaspasamak ka ni Don Fausto. Naglakati pa ng palubos na itay inyawag ko kinkwana. Ti maipapan iti pan naturog manen ni Misty iji balay. Ken madlaw asabali ti tinor ti panarita na itay inawagak. Adda nga ta parikot na. No addaman bilang. Awanen ti bibiyang ko iti dayta. Awan ti karbengak amangam mo. No anyaman ti pakaigapuan ti kasjay ang mapaspasamak ka ni Don Fausto. Ti importante, ket agtalek kanyak.
Tanong madadaal ti panagtalag na kanyak. Delikadon. Naimbag ko man na ipatungpal kunton ti amin a planok. Ngam aging gaajak pailan na ipatungpal ti amin. Saan arumbang amapunas ti panagtalag kanyak dagiti agama. Dan, Oh, Misty. Adda pang ibaonam kanyak. awan, ngam adda pa panak. Rumuarak, ti kayat ko asawan. Papanam. Amangan no niya ti mapasamak ken ka. Kayat mo, takuyugan ka. Saanan? Kabailak da ito eh. Sikan ti mga sikaso diti opisina. Makaammo akon iti bagi. Di nakman isuro, itinuan niya ti rumbang nga aramidak, sika, Albert? Mama, Sana ka maag, tapno jakid din amunoan niya ti aramidak. Iso adi ka agpakalaing. no saan da ka kayat adenggan? Makaammo kayo, mama. Ngam sa anak ang nagkurang iti pamagbaga kada kayo. Jak nagkurang amang palpalagip kada kayo. Wan, amok. Iso amabalin ka di. Sartingan nakon. Jay amam, ti magbagaam. Ala, panawan na kon dito eh. Taapaman amadalusan ni Laika, jay lugan ko. Rumwarak, tada papanak. Kartingak adalusan to'y lugan ni Senyora Caridad. Amang ano ibaganan tumanan ang nagginadak nga tigtignay. Tsak kaya ti makabason manan kankwana. Nang runa itatanad-nadlaw ang napudot ti ulo na. Dagiti sarming ti lugan na ti siguradwak ang nadalos. Narigat no da makita na amilat-milat dagiti sarming. Kasigurado nga agungot tumanan. Punasak pa ito'y side mirror na. Ama no maliwayak adalusan da ito eh. At ama nga no... ha? Ala? Anya day jay? Ha? Diyos ko, nagbirri ti side mirror ti lugan ni Senyora. Anya ti mapasama ken ni Laika iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, naglalaok ti rikna ni Don Fausto, apaman anaamwanda a positibo ti resulta ti DNA test, anay sayangkat kanilayka. Nang rugi nga rod, anagaburido ti Don. Gapo, tadi na ninamnama anaadaan da ito'y iti anak ken ni Salome, nga iso, ti ina ni Laika. Iti sabali abangir, agtultuloy latta tinasayaat nga ipakpakita ni Dan ken ni Misty, tapno saan amapunas ti panagtalek da ito'y kenkwana, ken tapno saan amadlaw ti babae, nga dagayam sabali apanggap na. Kabayatan na, daldalusan ni Laika ti kotse ni Doña Caridad. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Dagiti sarming ti lugan ni Senyora ti siguradwak ang nadalos. Narigat no makita na amilat-milat dagiti sarming ti kotsena. Ta sigurado ang kaungatnak. Dalusak ang naimbag, pati to'y side mirror na. Ama no maliwayak adalusan da ito eh. Ala, anya day chay? Diyos ko, nagbiri ti sarming ti side mirror ti lugan ni Senyora. Diyos ko, sigurado nga agungat manan kanyak day chay. Ama no niya ket ti aramidan na kanyak. Laika, balasan ko. Apay, kasla madandanagan ka met. Nana. Apay aya, balasang... Ha? Ne, apay ngay. Nagbirimot kan ti sarming ti side mirror ti lugan ni Senyora. Napwersak launay a pinunasan, Nana si Mang. Ay, por Diyos. Amangan noan niya ti aramidan na kan ka. Makamuditan. Narigrigat no jak aklunan kan kwa na abasol ko.
Talaga nga inutil ka. Awan sirbim! Senyora, Amum ka di numano ti balor dayjay, ha? Amum ka di, ha? Senyora Tibuko! Kasanda ko masi kayo kanya. Talaga nga awan ti amo mo. Sayang laang tinagastos ti anak ko anang padalkan ka. Tamuno ka matlaan. Awanan ka iti bail! Gusto ko senyora! Kasanda ko Gusto! Talaga nagtangkin ti puso na, papa. Di nakpulos denggan. Albert Iho, Ngam ipagpagapog kada kayo. Sana ka sumuko. Aramidak ti amin. agyaman ak Iho. Kat namnama. Senyorito, pangaasiyo, tulungan nyo ni Laika. Dus-dusaan gamin ni senyora. Anya, Di takayin, papa. anya ngamin tinapasamak si Mang. Nakabasol ni Laika, itay daldalusan na tilugan ni senyora. Nas ka na may kan ka iti pagnakmam si kaababaunan. Oh my God! Mama! Huston mo! Huston! Di mo ikaluya na ita, babae! Bayan na ka mang dusakan ko na tapnog nakam! Anya tinagbasulan kan kanilay ka, mama. Apay akurang nalapatayo mon. Mono da ita! Dinadaol nakit din tilugan ko! Anya? Nagbirin ti side mirror tilugan ko! Gaputa di na inanadan! Una yun, mama. Nagbiri lang ti side mirror ti lugan mo. Ngam kunamla no nakadagdag sinan ti basol kan kanilay ka. Gapitar aramidam kan kuana. Talaga na dagsa na basol na kanyak na ijay! Be reasonable, mama. Saan nga umdas ti kas di ana aramid nilay ka? Tapno dusam iti kas taunay. Iso nga uray no kagura na kita. Lapdan ka itar aramidam. Rimuara di mo amo tinapanan na. Sir Fausto, panagkunak, no kayat yung agkinaawatan kayo kan ni Ma'am Misty. Saan yung unay nga ingatan? Dahita ti may sa kadagiti di na kayat. Ti maingatan unay. Saan ko ngayon ingatan ni Misty? Madanagan aklang. Iso kayat ko amamuan ti amin nga aramiden ken papanan na. Agtalik kayo kan ni Ma'am Misty. Amo na ter aramiden na. Kat patsik asaan nga agaramid dadya iti pakaisagmakan na. Dan. Di kay agdanag, sir. Adda mapagtalkan a taok amang sursurot ken kwa na. Anya ti kayat mo asawan, Dan. Sir Fausto, nadnadlaw no siya kamismo ti mang paliew ken mang bantay ken ni Ma'am Misty. Isu anang tangdanak iti mapagtalkan a tao. Amang surot ken mang protektar ken kwa na. Iti kasta, maliklikan ti anyaman adakes a mapasamak ken ni Ma'am Misty. Huston, balasang ko. Di ka nagsangit. Nana si Mang. Naimbaglakit din Taadda dito'y balayda da Senyor Amado kan Albert. Nalapdan da tinakarkaro pa'y ko mga aramidan kan ni Senyora Caridad. Nana. Una yan ni Senyora. Naranggas talaga. Agasem nga'y tinamay anakan ka. Basol kumot ngamin, Nana si Mang. Diyak na ganad. Uray pay. Saan arumbang akas jay ti inaramid na kan ka? Mabalin namat nga ikisaylatan iti sweldom tinadadaal mo. Saan anas ka nadangran na ka? Ang kinay kayat nakalatta adangran. Kat dayta tinagalas nga aramid na. Imbes arimwara ko na. Adak pa'y laang dito'y gapo iti dayjay. Ay na. Talaga ang masyudo tak iti dayjay babaw na. Panunutem man anaimbag, no husto ti naramid mo, Caridad. Na ha? Kaya't mo apagparangan asyak pa'y ita ti ayan tibidot, Amado? Caridad, nagbirila ang ti side mirror tilugan mo. Gamkas jacket din ti naramid mo kinilay ka.
Ayan ti konsensyam. Ayan ti pusom. Di nakpagsawan iti kasta, amado. Kan mabalin ka di mo iparupa kanyak nga isakit mo ti babaunan tayo. Karidad, Siyak ti asawam. Siyak ti rumbang nga isakit mo. talaga mo't nga isaksakit ka. Apay kit dinasaan. Ngem no agdadata mo't abiddot daytar aramidam. Apay kumanga isakit ka. Anya. Day talaang timakunak, karidad. Ay na, Dan. Nabanugak lang. Awan matla ti serbi tinapanak. Kasta ka di. Sana bale. Anya ti ammom. Inton sumarono, ket agbaligi kan itino anyaman day tangas asikaswam. Sapay lang ko ma. Aywen, imay dito ni Sir Fausto. Apay, anya tinaramid ni Papa dito eh. Umay nakakumakitaan. Ngam na iranamod nga awan ka. Nagungat ka di manan? Saan mat? Inlawlawag ko kenkwana, apaset ti panangasikasom iti negosyo, dahil nga inaramid mo. Iso asaanan na nagsaopay. Ngam nadlaw ko akas lama imay-mayang ni Don Fausto. Dayta nga rod tirigat na kankwana. Nadnadlaw lang nga rodan nga adda pang panunutan na. Ngam di na pay lakit ipod no kanyak no anya. Misty? Ngam sana bale, pilitak aduktalan no anya ti mapaspasamak ken ni Papa. Amangan ngamin no adda na patig abanag amaduktalak. Nga isumat ti pag-aburidwan na ita. Rimwaran ni mamam. Kunak no sanan arumwar itay. Rimwar mo't laeng. Papa, Ay, amo ka nasakit tinakam mo itinam. Gapo iti inaramid na. pilpilitak nga awatan ni Mama, Papa. Ngam orayan mo tar aramidak. Jak nga awatan no apay akas jay ti ugali na. Albert, iho. Nakasimsimple abanag day jay, Papa. Nolabsan tagsarita. Saan mat ngayong kagara ni Laika day jay? Nalabit ang napwersa launa ti panangpunas ni Laika iti side mirror ti lugan ni Mama. Iso akas dyan nagpirri. Ngam nalabos ti naramid ni Mama kenkwana. Dayta nga rod kat. Apay anadagsan ti dara ni Mama ken ni Laika. E dinto ta nasingput-mut ni Laika. Nagagat. Jaka mo, iho. Jaka mo. Sige, Papa. Panawan kayo pa dito eh. Mapanak lait ayan dalay ka kan nana si Mang. Diyos ko. Gapo nga tata ni Salome ti inanilay ka? Iso akas jay anadagsan ti darakan kuanan ni Karidad? Agam, di namit amo no bilang. Tulungan na kuma, Diyos ko. Sapay la kumata maurnos tumutla ang dagito'y aparikot a mapaspasamak ita. Ni Misty ti umawawag. Hello, Misty. Papa, ayan mo. Adakon dito'y balay, iha. Kasta ka di? Uwan, iha. Sika, adaka ka din dita opisina. Karuror ko lang, Papa. Agawit akon. Ha? Iso ngay nawagan ka. Tapno siguradwa ka da ka dita balay. Jak ngamin kaya't adi ka masangpatan dita. Kasta ka di. Di kagdanag, iha. Tsakon rumwar. Dito yak langin balay. Talaga analaos ti pungtot ko gapo iti napasamak. Jak maiwaksi iti isip ko. Ti panangisakit dagiti agamak. Iti dayjay abbabaunan mi. Anya launay tinakita da kanilay ka. Taapay nga isakit dang agpadpada. Wano?
agpadadakit dimat nga gusto iti dayjay alay ka. Ha! Dagiti awanan bain nga agama. Di dalaangan agkamkamali. Talaga adyak ida mapakawan na. Nukastakit din nga paiso. Oh, tinasayat. Diya akong agtuloy iti papanak ko ma. Agsubliak langan ni Jubalay. Narigatan na. Amangan no adakit di mat mapasamak adyak namnamaan. Bayat ti kaawan ko ijay balay. Jack ingagara day jay, Albert. Saan apulos? Amok day talay ka. Iso na lang ta din akong inikan ni Senyora iti gundaway kong agpalawag. Kinabil na kun adagos. Apaman anay bagakan kwa na ti basol ko. Nasaysayat pa'y kuma, no di mo langan yung pagbaga. Anya? Binaybay amlat ako man. Kat no bilang nagdamag ka, di mo kumainaklon asi kati nakabasol. Kaya't mo agbalinak nga ulbod. Pasensyakan lay ka. Napanunot ko lang amin. Awan mo't lang ti serbi ti panagpudnom ken kuana. Tadi nang ran nakamatlaing. Idintot ang nagulbod ka. At ako mo panggapuan na anang kabil kan ka. Sa anak na ulbod, Albert. Kan may sa, basol ko mata talaga. Jack na ganad, isong adda na dadaal ko. Ngam uray pa'y. Saan anayin kalintigan ti kasting inaramid ni mama? Ket dayta ti Jack magustuhan. Adda amin dito'y dagiti napapatag a file iti kumpanya. Dito iti pagilimlimangan ni Misty. Naimbaglaki din ta masansan ita arumwar ni Misty. Masansan nga adda papanan na. Ket italtalag na kanyak ti amin. Isu anawaya akmet ang makapagsukain. Ket nawaya ang mga ramid iti amin akayat ko. Kas kumaita. Mabalin ko manin a doktorin dagiti papeles nga daritoy. Ket inton agbalawdan, kukwak tugaya mon ti amin akarbangan iti amin asanikwada. Nasken apulido ti amin atignay ko. Iti kasta, din tumadoktalan ni Mr. Aramidek. Saan abalya madoktalan nanto? Inton na ornos kon ti amin. Ket naiyakar kon kanyak ti amin akinabak nang da. Talaga adyak makaid na amang kitkita ken ka, Papa. Nadnadlaw nga da parikot mo. Adda ti mang burburibur kan ka. Misty. Papa, anya nga min dayta. Amangan no kayat mo ayuman kanya. Alan, Papa. Di ka agbabain. Personal man wenno saan. Ibagam laang. Nakasaganak mo't adom nga kat. Anak-nak. Kat sigurado ang maawatak no anyaman day taapag parparikutam. Sigurado ka kadi, Misty. Imbagak matan, Papa. Iso asigin. Ibagam kuman. Magagaranak paikit din ang mga mo no anya dayta. Agur-urayak, Papa. Iya. Adda kabsat mo. Kanya? Anya ti aramidan ni Misty. Iti dayta anakuna ni Don Fausto. Gagayen, di uliwayan adenggan. Ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sada. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria ken itimat direksyon June Ribotazo.
musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.